كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم عليك توكلت وبك أستعين. يقول الشيخ رحمه الله، тӀаккха Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀа къинхетам бойла цунах, цхьаболчара английский шпион хилла бохуш, юха цул тӀаьхьа цунах бадин кад Англи дӀа а баьхьна ларбинера бохуш, иштта цхьа противоречиш-м ю, делахь а баккхий Ӏелам нах, Ӏелам саг хилла иза, АллахӀа дин карладоккхуш ваийтинчарах хилла иза, иншааллахӀ. Цо боху: فإذا قيل لك, хьоьга аьлча, ما الأصول الثلاثة, и кхо буха хӀун бу уьш бан? Что такое три основы, хьоьга аьлча, хьоьга хаьттича? ХӀун ду иза? التي يجب على الإنسان معرفتها. 15-я страница ю шуна. التي, и кхо бух бу уьш, يجب على الإنسان معرفتها. Адамана уьш довзара тӀехь долуш болу хӀун кхо хӀума ду уьш? Адамана довза дезаш долу кхо хӀума. فقل, ахь олийла, ткъа шайхо, АллахӀа къинхетам бойла цунах, хаттаран жоп даларана иштта, вопрос-ответ иштта ду цуьнан Ӏадатехь дӀадоьдуш, хӀунда аьлча иза адам кхетадаран атта долу дела. فقل, ахь олийла: معرفة العبد ربه, лайна шен Дела, ша кхоьллинарг, ша кхиош верг а вовзар ду цхьаъ. ودينه, шен дин довзар ду, шолгӀа болу бух и бу, ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم, Мухьаммада, АллахӀа ваийтина волуш волу и пайхамар вовзара кхозлагӀа бух бу. هذه هي الأصول, иш бу и бахаш бах тӀаккха Барракас, АллахӀ реза хуьлийла цунна, التي سميت بها هذه الرسالة, шайца цӀе тиллина долуш долу хӀокху жайнан. ТӀаккха الأصول الثلاثة, кхо бух аьлла, три основы. وهي أصول العلم الشرعي, шарӀан Ӏилман кхо бахаш ду уьш. Ай, и ца хилча, вай мел хьоьгуш долу къа, вай мел Ӏамош долу Ӏилма, оцу кхаа и кхо хӀума Ӏамадархьама, и кхо хӀума довзархьама, оцу кхаа хӀуманна вай каш чохь хаьттича жоп далархьама ду, хӀунда аьлча уьш доцуша кхидӀа оцу хӀуманна тӀе, оцу кхаа каш чохь вайна жоп дала гӀо деш доцуш долу, кхидӀа долуш долу Ӏилманаша, пайде Ӏилманаша а дац уьш. ТӀаккха, أو أصول المعرفة الصحيحة, я нийса хӀума довзарана бахаш ду уьш. Нийса хӀума довзаран бахаш ду уьш. الأصل الأول, дуьххьалера бух муьлхарг бу, первая основа. معرفة العبد ربه, лайна шен Дела, ша кхоьллина волу, ша кхиош верг вовзар ду-кх. بأنه الله الخالق لكل شيء, и хилара АллахӀ массо а хӀума кхоьллина волу, المتفضل على عباده بجميع النعم, массо а диканаш шен лайшна луш верг и хилар. المستحق للعبادة, Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьаъ а иза хилар. Ай, и воцург кхин Ӏибадат шена дан хьакъ долуш цхьа а вац. Достойный поклонения, и цхьаъ ву-кх. الأصل الثاني, шолгӀа болу бух муьлхарг бу аьлча, вторая основа, иза معرفة دين الإسلام, ислам дин довзар ду иза, الذي بعث الله به رسوله صلى الله عليه وسلم, АллахӀа шен элчане даийтина долуш долу. بما يشتمل عليه من عقائد وأحكام, оцу ислам дин чу догӀуш долу даг тешамаш, тӀаккха хьарам-хьанал долуш долу хьукманаш дуй, уьш а чулацарца и довзар ду-кх иза. Коьрта долу хӀуманаш дуй, бусалба сагана, масалана, ша ламаз де деза цунна, ша ламаз деш хенахь, и ламаз эца дезий хаа деза цунна, масалан. ТӀаккха и санна долу коьрта долу хӀуманаш, хӀора бусалба сагана хаа дезаш долу хӀуманаш ду, юха а тафасилаш, хьуьлла тонкостеш юй, уьш фард кифая долуш долу хӀуманаш ду уьш, Ӏелам нахана хиъча, цаьрга тӀе а веана, шен хьашто хиллачу хенахьа, Ӏеламстаге хоттуш. Масалан, закат дала дезий, массарна хаа дезаш ду, амма оцу закатан барамаша Ӏеламнахе хоттур ду. Цул тӀаьхьа الأصل الثالث, кхозлагӀа болу бух муьлхарг бу аьлча, معرفة النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вовзар ду-кх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вовзаш ца хилча, и саг бусалба вац. Хьатта цхьаболу керста нах бу, христианаш бу, уьш бу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъво цара. Пайхамар бакъво шуна цара, Къуръан а бакъдо цара. Амма цара хӀун боху? Ӏарбошна ваийтина ву иза боху цара. Цхьайолу керста нахана юккъехь тобанаш йолуш ю, Мухьаммад пайхамар ву боху цара. Къуръан а АллахӀо доссийна жайна а ду, АллахӀо доссийна ду боху цара, амма Ӏарбошна декъа доссийна ду боху цара. Делахь а и нах кафирш бу, хӀунда бу? Мухьаммад цара бакъвешшехь кафирш бу уьш, цара долчу хьакъанца и бакъ ца вар бахьана долуш. Ай, массарна а, жинашка а, адамашка а и ваийтина хиларца цара и бакъ ца дар бахьана долуш, цара цхьана тобанна бен и вац алар бахьана долуша, и бахьана долуш кафирш бу-кх уьш. Лекха волчу АллахӀа лардойла вай. ТӀаккха пайхамар вовзар ду, أنه رسول من عند الله, АллахӀо ваийтина элча хилар, то есть посланник ву-кх элча. إلى الناس كافة, массо а адамашка, جاء بالهدى, нийсо яхьаш и веана хилар а, ودين الحق, бакъдин дахьаш и веана хилар а хаа дезаш ду-кх вайна. Ай, пайхамар признать вар, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах тешар вай кхачам бац, нагахь санна цо деана долуш долу динна вайна и нийса хеташ дацахь, и бакъдин дуй хууша, вай дог тешна дацахьа, и пайхамар ву аларх а вай пайда бацахь. وهذه الأصول الثلاثة هي التي يسأل عنها الإنسان في قبره. И кхо бух бу вай хӀинца бийцам болу, адаме каш чохь хӀоттам болуш болу. Ай, адам дуй, муьлхха а каш чу вилча хӀоттар ду иза. وهي فتنة القبر, иза каш чохь хуьлуш долу адаман питан ду-кх. Я чекхвалахь чекхвер ву иза, дакъаза валахь дакъаза вер ву иза. Лекха волчу АллахӀа цунах чекхдохийла вай. ХӀунда аьлча хӀокху дуьнен чохь алам атта ду иза, субхьаналлахӀ. Хьан Дела мила ву аьлча, муьлххачу АллахӀ ву эр ду, хьан элча мила ву аьлча, Мухьаммад ву эр ду, хьан дин хӀун ду аьлча, ислам ду эр ду. Амма цу чохь эшпаш ботталур бац, цу чохь шена уггар дезачун цӀе а йоккхур ю-кх, лекха волчу АллахӀа ша везар лойла вайна. كما جاء في حديث البراء, Бараъ бохуш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабичо дийцина долуш долу хьадисехь дарах терра, الطويل, и деха а ду и хьадис, في صفة قبض روح المؤمن والكافر, бусалбачун а, керстин а са эцаран куц хоттадеш дийцина хьадис ду иза. وأن المؤمن إذا وضع في القبر, бусалба саг, АллахӀ цхьаъ вина волуш волу, элча бакъ вина волуш волу, иза каш чу вилча, يأتيه ملكان, ши малайк дохур ду и волче, فيجلسانه, оцу шина малайко кӀегар хуур ву иза. فيقولان له, цу шиммо эр ду цуьнга: من ربك, хьан Дела мила ву, хьо кхоьллинарг, хьо кхиийнарг мила ву? فيقول, цо эр ду: ربي الله, со кхоьллинарг а, со кхиийнарг а АллахӀ ву-кх. Лекха волчу АллахӀа сабат лойла вайна, сацам лойла вайна цигахь. فيقولان له, цу шиммо эр ду цуьнга: ما دينك, хьан дин хӀун ду? فيقول, цо эр ду: ديني الإسلام, сан дин ислам ду-кх, ай, АллахӀан муьтӀахь хилар. فيقولان له, цу шиммо эр ду цуьнга: ما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ Шуна юкъе ваийтина хила волуш волу и къонах мила вара аьлла, ай, шуна дин дахьаш веана волуш волу. قال, тӀаккха Бараъс аьлла, فيقول, цо эр ду: هو رسول الله صلى الله عليه وسلم, иза АллахӀан элча ву аьлла. Ӏабдуллах, сиха ца доьлху вай? ТӀаккха, فيقولان, цу шиммо эр ду: وما يدريك, хьуна мичара хаьа иза аьлла. وما يدريك, хьуна мичара хаьа иза аьлла. Хьан хаийтина хьуна? يقول, цо эр ду тӀаккха: قرأت كتاب الله, АллахӀан Къуръан, АллахӀан жайна дешна ша, فآمنت به, цуьнца иман диллина ша, цунах теша а тешна ша, وصدقت, и жайна бакъ а дина ша. Ай, элча цу чохь хьехош волу, и бакъвала и хилар бакъ дина ша. فينادي مناد من السماء, тӀаккха стиглашкара кхойкхуш верг кхойкхур ву: أن صدق عبدي, сан лай бакълийна аьлла. فأفرشوه من الجنة, ялсаманера мотт билла цунна. وألبسوه من الجنة, ялсаманера духар доха цунна. وافتحوا له بابا إلى الجنة, ялсамане неӀ Ӏайелла цунна. قال, тӀаккха цо элира: فيأتيه من روحها, тӀаккха оцу ялсаманена мох кхетар бу цунна, цу чу хӀаваъ дохур ду цунна, وطيبها, цуьнан хаза хьожа а йохур ю цунна. قال, цо элира: ويفسح له في قبره, цуьнан каш шордийр ду цунна, مد بصره, цуьнан бӀаьрса дӀа мел доьду. СубхьаналлахӀ. قال, тӀаккха цо элира: وإن الكافر, бакъалла а керста стаг, والعياذ بالله, АллахӀа лардойла вай, إذا وضع في قبره, шен каш чу и виллича, يأتيه ملكان, ши малайк дохур ду и волче, فيجلسانه, оцу шина малайко и кӀегарх а ур ву, فيقولان له, цу шиммо цуьнга эр ду: من ربك, хьан Дела мила ву? فيقول, цо эр ду: هاه هاه, ма гена ду-кх, ма гена ду-кх, аьлла, узам бийр бу цо, لا أدري, шена ца хаьа, аьлла. فيقولان, цу шиммо эр ду, له, цуьнга: ما دينك, хьан дин хӀун ду? فيقول, цо эр ду: هاه هاه, иштта ма гена ду-кх, аьлла, шен узам бийр бу цо, لا أدري, шена ца хаьа, аьлла. فيقولان, цу шиммо эр ду: ما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ Мила ву и къонах, шуна юкъе ваийтина хилла волуш волу, шуна дин дахьаш веана волу? فيقول, цо эр ду: هاه هاه لا أدري, ма гена ду-кх, ма гена ду-кх, шена хаам ца хаьа, аьлла. فينادي مناد من السماء, стиглашкара кхойкхуш верг кхойкхур ву, أن كذب, эшпаш боьттина цо, харц лийна иза, аьлла. Хьуьлахь муха аьлла АллахӀа: أن صدق عبدي, сан лай бакъ лийна-кх, аьлла, ай цуьнан сий деш, и шега вуьллуш. ХӀара а ма вуй лай мо, хӀокхунна ваха меттиг ма баций лай волчера. Делахь а эцу меттехь и кафир хилар бахьана долуш, цуьнан меттиг эрча йоккхуш, أن كذب, эшпаш боьтту цо, харц луьй иза аьлла, عبدي, и сан лай хилар АллахӀа тӀе ца туху-кх цига. فأفرشوه من النار, жоьжахатера мотт билла цунна, وألبسوه من النار, жоьжахатера духар а доха цунна, وافتحوا له بابا إلى النار, жоьжахате неӀ хьа а яьлла цунна. قال, цо элира: فيأتيه من حرها, оцу жоьжахатин йовхо йогӀур ю цунна, وسمومها, бовха мох буй, вагавеш болу мох буй, самум мох бу шуна, бовха болуш болу, вага а веш, и бохур бу цунна. قال, цо элира: ويضيق عليه قبره حتى تختلف فيه أضلاعه. Цуьнан каш тӀеттӀагӀур ду цунна, тӀеттӀаӀовдар ву цо иза, цуьнан оцу каш чохь цуьнан и пӀендарш гӀовше чучча даххалц оцу кеппара тӀеттӀаӀовдар ву цо иза. Лекха хилла волчу АллахӀа лардойла вай. ويمكن أن يقال, бах тӀаккха шайх Аль-Барракс, حفظه الله, ала мегар ду бах, عن هذه الأصول الثلاثة, оцу кхаа бахах ала мегар ду, معرفة الرسول, элча вовзар, познание посланника, والمرسل, и ваийтинарг вовзар, тӀаккха والرسالة, миссия юй, иза йовзара, ай, цо деана дерг довзара. فالله هو المرسل, АллахӀа элча ваийтинарг ву, ومحمد رسوله, Мухьаммада цуьнан элча ву цо ваийтина волу. ودين الإسلام, ислам дин, هو الرسالة, иза вай Делан элчано, عليه الصلاة والسلام, деана долуш долу дин ду, ай, цуьнан миссия ю-кх цо еана йолуш йолу. التي جاء بها, цо шеца еана йолу. وقد ذكر الشيخ محمد بن عبد الوهاب, رحمه الله, цо хьахийна, هذه الأصول, хӀара бахаш вай хӀинца дийцина долу и кхо буха, مجملة, иштта, доцца, боцца хьахийна, кратко хьахийна цо, ай, кратко, доцца хьахийна цо иза, وسيتكلم عنها بالتفصيل, тӀаккха цо царах лаьцна дуьйцур ду, بالتفصيل, واحدا واحدا, цхьацца дуьйцуш, массо а хӀума билгал доккхуш, ай, тонко дуй, цуьнан тонкостеш билгал йохуш, ша-ша дуьйцур ду. بطريقة السؤال والجواب, хаттарана жоп даларана некъаца дуьйцур ду. وطريقة السؤال والجواب, хаттараний, жоп далараний некъ буй, иза طريقة تعليمية, дӀахьехаран некъ бу иза, جيدة, дика а болуш, ومفيدة, пайде а болуш, полезный. ثم شرع الشيخ رحمه الله تعالى, лекха волчу АллахӀо къинхетам бойла, цул тӀаьхьа шайх волавелара, ай Мухьаммад ибн Ӏабдул-Ваххаб ву-кх вай вуьйцург. Иза волавелара في تفصيل الأصل الأول, дуьххьарлера болуш болу буха и билгалбаккха, и къастабан, и хьабийца. فقال, цо элира: فإذا قيل لك, хьоьга аьлча, если тебе скажут: من ربك, хьан Дела мила ву? Хьо кхоьллинарг, хьо кхиийнарг мила ву? فقل, ахьа алахь: ربي الله الذي رباني, сан Дела АллахӀ ву-кх, الذي رباني, и АллахӀ ву иза, со кхолла а кхоьллина, со кхиийна волу, со кхиош а волу. أي, Цунах лууш дерг, то есть боху ду-кх, ай, خلقني, со кхолла а кхоьллина цо, وأنشأني, со кхиа вина цо. وربى جميع العالمين بنعمه. Кхузахьа оцу бух ши тӀадам тоьхна цо, нийса бац шуна, ربى ду шуна цигахь. وربى, цо кхиа дина, кхолла а кхоьллина, кхиа дина, جميع العالمين بنعمه, массо а Ӏаламаша, массо а вайн хьан мел гуш долу, вайн гуш мел доцуш долу хӀуманаша шен диканашца. فهو المنعم على العباد, иза лайшна дика деш верг ву иза, بكل ما لديهم من النعم, цаьргахь мел долуш долу диканашца. Всеми благами, что у них есть, царна дика деш верг ву иза. ТӀаккха лекха волчу АллахӀа аьлла шен сийлахьчу Къуръан чохь: وما بكم من نعمة, цхьаъ дика ма дац шуьгахь долу, шуьгахь мел долуш долу дика, فمن الله, АллахӀера ду. Шуьгахь мел долуш долу дика, فمن الله, АллахӀера ду. وهذا المعنى, и маьӀна вай хӀинца дийцина долу, مأخوذ من معنى الرب. Оцу Рабб бохуш долу дош дуй, кхоллуш, кхиош волу бохуш долу. Цунах хьаэцна ду и маьӀна. فالرب كما سيأتي, и Рабб бохуш долчунна хьадарах, хӀинца хьада дезарах терра, иншааллахӀ, من معناه, цуьнан маьӀнах ду, хӀун ду? المالك, дола деш верг аьлла. والمنعم, дика деш верг аьлла, والمعبود, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш верг аьлла. قال, цо элира, وهو, то есть шайхо, АллахӀа къинхетам бойла цунах, وهو معبودي, и АллахӀ ас Ӏибадат деш верг ву иза. То есть объект моего поклонения. Хуьлу-кх иза. ТӀаккха, ليس لي معبود سواه, и воцург суна ас Ӏибадат дан цхьа а вац, ас Ӏибадат деш цхьа а вац. والدليل قوله تعالى, оцу хӀуманна, и АллахӀ воцург Ӏибадат дан цхьа а ца хиларан тӀе нисвеш дош ду, вайца мел дийцина долчун тӀе нисвеш ду иза, الحمد لله, АллахӀан хастам бу, رب العالمين, Ӏаламаш кхоьллина а кхиош волуш волу. الشاهد قوله, вай хӀинца дийцина долуш долчунна теш хӀуттуш дерг хӀокху аятехь АллахӀан дош ду, رب العالمين, Ӏаламаш кхоьллина а кхиош волу аьлла долуш долу дош. الحمد لله, АллахӀан хастам бу бохург, الثناء, хаставар а, хастам хилар а, كله, и мел берг, يستحقه هو سبحانه وتعالى, и шена хила хьакъ долуш верг и ву, мила ву иза? АллахӀ ву иза, سبحانه وتعالى, шеца хила там мел боцуш долчу хӀуманах цӀена а волуш волу, лекха а волуш волу. هو, и АллахӀ, رب العالمين, массо а Ӏаламаш кхоьллина а кхиош верг ву-кх. قال الشيخ, тӀаккха Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабас баха, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀа къинхетам бойла цунах: وكل ما سوى الله عالم, АллахӀ воцуш, яъни كل إلا الله, وكل ما سوى الله عالم, мел долуш долу хӀума АллахӀ воцург Ӏалам ду. وأنا واحد من ذلك العالم, со цхьаъ ву оцу Ӏаламах, ай АллахӀа кхоьллина кхиош долчу хӀуманах со цхьаъ ву. ТӀаккха, وأنا واحد مخلوق من جملة المخلوقات. Со цхьаъ ву, АллахӀе цхьа кхоллам бу со, массо а оцу кхолламашна юккъера. Ай АллахӀе творенешна юккъера цхьа творени со а ю-кх, боху цо. فالسماوات والأرض, стиглаш а, латташ а, وما فيهن, оцу стиглашкахь, латташкахь мел долуш долу хӀума, عالم, АллахӀе кхоллам бу иза, Ӏалам ду и шадерг. وقيل, цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, سميت الموجودات عالما, долуш долу хӀуманаш, царах Ӏалам аьлла, церан цӀе яьккхина Ӏалам аьлла, لأنها علامة على خالقها, уьш йолу дела билгало шаьш кхоьллина волчун. Ай, яъни, цаьрга хьаьжна, АллахӀ Дела хилар хууш ду вайна, цуьнан, лекха хила волчу АллахӀа ойла муха ца йо цара бохучунна а терра, масалан, стиглашка хьаьжча, кхечуьнга хьаьжча, цхьаммо ца кхоьллича-м ца долу хӀара. ТӀаккха ومدبرها, и хӀума лелош волчунна, ай, управляющий, مدبر, который управляет этим всем. سبحانه وتعالى. فإذا قيل لك, хьоьга аьлча, بم عرفت ربك, хьуна хьайн Дела муха вевзина? Ай, بأي طريقة عرفت ربك, муьлхачу некъаца вевзина хьуна хьайн Дела, хьо кхоьллинарг а, хьо кхиийнарг а, хьо цхьаммо кхоьллина вуй, хьо цхьаммо кхиуш вуй, ХӀара Ӏалам кхоьллина цхьаъ вуй хьуна, муха хиъна, муьлхачу некъаца хиъна хьуна аьлча, فقل, ахь ала ахь, عرفته, суна и вевзина, بآياته, цуьнан билгалонашца, ومخلوقاته, оцу Аллахьан кхолламашца, цо кхоьллина долуш долчу хӀуманашца. وأراد الشيخ بقوله بآياته ومخلوقاته. ТӀаккха шайхана лиъна боху кхо шен дашехь, то есть он имел в виду بآياته ومخلوقاته, цуьнан билгалонашца, цо гойтуш йолу вайна, цуьнан билгалонашца, ومخلوقاته, цуьнан кхолламашца, الآيات الكونية, цунна лиънарш муьлш ду? الآيات الكونية, цо кхоьллина долуш долу хӀуманан билгалонаш ду-кх уьш, то есть цара лаьтташ йолу ковний, вселенная хуьлийла иза, ша мел долу хӀума дуй, церан признаки, которые указывают на Творца, уьш ю-кх уьш. والآيات الكونية, кхолламан билгалонаш юй, Аллахо уьш кхоьллина хилар, и кхоьллинарг цхьа Дела хила везар. هي مخلوقاته, уьш а Аллахьан кхолламаш бу-кх уьш. То есть это всё творение, и признакаш а творенеш ю-кх уьш. ТӀаккха والعطف في قوله, и хӀума хоттар дуй цо, вовше и шиъ, آياته ومخلوقاته аьлла. Суна и Аллахь вевзина, суна сайн Дела вевзина, со кхоьллинарг а, со кхиийнарг а суна вевзина, цуьнан билгалонашций, цо гойтуш йолу нахана, ومخلوقاته, цуьнан кхолламашций бохуш йолу, и шиъ билгалонаший, признакаший, творенеший, уьш вовше хоттара хӀун ду? لا يدل على المغايرة في الوصف. Куц дуй, васф, куц дуй, хӀуманан куц хоттадеш, цигахь и шиъ башха хилар, тайп-тайпана хилар ца гойту шуна боху цо. То есть разница яц цо цигахь, цо определять еш ерг, там не разница. فالآيات الكونية, и кхолламан билгалонаш юй, Аллахьан признакаш юй, уьш хӀун ю? مخلوقات, уьш а Аллахьан кхолламаш бу-кх уьш, цуьнан творенеш ю-кх уьш. Мел долуш долу хӀума, хан а, меттиг а, кхин мел долуш долу хи, стигалаш, латташ, ша мел дерг Аллахьан кхоллам бу. قال, цо аьлла тӀаккха шайхо, رحمه الله: ومن آياته, Аллахьан билгалонашах ду, الليل والنهار, буьйса а, де а, والشمس والقمر, малх а, бутт а, ومن مخلوقاته, оцу Аллахьан кхолламашах ду, السماوات السبع, ворхӀ стигал, والأرضون السبع, ворхӀ латта а, وما فيهن, оцу стигалшкахь, латташкахь мел долуш долу хӀума а, وما بينهما, оцу стигалшний, латташний юккъехь мел долуш долу хӀума а. ولا يخفى, къайладоьдуш ма дац боху. То есть скрытый ма дац цхьаннах а, что أن الليل والنهار, буьйса а, де а хилара, والشمس والقمر, малх а, бутт а хилара, هي آيات, уьш билгалонаш ю уьш, Аллахь хиларан, Дела хиларан, уьш кхоьллина цхьаъ хиларан, ومخلوقات, уьш Аллахо кхоьллина ю уьш, Аллахьан кхоллам а бу иза. والسماوات والأرض, стигалш а, латташ а, ومن فيهن, оцу стигалшкахь, латташкахь мел долуш долу хӀума а, هي آيات, уьш Аллахь Дела хилар гучудоккхуш билгалонаш ю уьш, признакаш ю уьш, ومخلوقات, оцу Аллахьан кхолламаш а бу уьш. То есть признакаш ю уьш, творенеш ю уьш. قال الله تعالى, лекха волчу Аллахьа аьлла: ومن آياته, оцу Аллахьан билгалонашах ду, خلق السماوات والأرض, стигалш, латташ кхоллар. ТӀаккха кхечу аятехь: وفي الأرض آيات للموقنين, латташкахь билгалонаш ма ю ойла еш болчарна, хьекъал долчарна. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха кхечу аятехь ду: وجعلنا السماء سقفا محفوظا. Стигал йина ша боху Аллахо, тхов бина, ларбеш болу. Ларбеш бохург хӀун ду, шуна тӀебузуш бац и тхов. ХӀоттийна цхьа а бӀогӀам бац и, кхин хӀума ца хилча, и тоьар дара шуна, билгало юй. Цунна оцу цхьана Аллахьан Ӏибадатта, цуьнан ширк, цуьнан царнийн декъашхо ца лаца, цунна цхьанне шаьш мел долу шайн Ӏибадат дӀадала, и цхьа хӀума тоьар дара шуна, стигал кхоьллина Аллахо шуна тхов бина, оцу стигалахь и латтоша цхьаъ бӀогӀам бац, я цхьаъ хӀума дац, я цхьана дӀатесна а яц иза. محفوظا, ай ларйина кхоьллина ю иза Аллах. جعلنا السماء, ша стигал йина, سقفا محفوظا, ларйина тхов бина йина ша иза, وهم عن آياتها, делахь и керста наха оцу стигалан билгалонаш юй, цхьа а бӀогӀам ца хилар, Аллахо тӀеюжийча йоцуш и латтаеш, ларъеш хилара, معرضون, дӀабирзина бу-кх уьш. СубхьаналлахӀ. فهذه الآيات الكونية, уьш ду Аллахьи кхолламан билгалонаш ю уьш. والدليل قوله تعالى, оцу хӀуманна вай дийцинчунна тӀе нисвеш дерг Аллахьи дош ду: ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. Оцу Аллахьи билгалонашах ду الليل والنهار, буьйса а, де а, والشمس والقمر, малх а, бутт а, لا تسجدوا للشمس ولا للقمر. Аша сужуд ма дойла малхана а, я буттана а, واسجدوا لله, аша Аллахьан сужуд дойла. Вегаш цхьа типа цига. واسجدوا لله, аша Аллахьан сужуд дойла, الذي خلقهن, и мел долуш долу хӀума, и стигалаш, латташ, малх а, бутт а кхоьллина волуш волу. إن كنتم إياه تعبدون, нагахь оцу Аллахьан шаьш Ӏибадат деш делахь, нагахь оцу Аллахьан шаьш бакъо лайш делахь. إذن, тӀаккха, هن مخلوقات, уьш ша Аллахьи кхолламаш бу уьш, وآيات, оцу Аллахьан билгалонаш ю уьш. أي, цунах лууш дерг علامات على خالقها, уьш билгалонаш ю, признакаш ю уьш, хьагойтуш хӀумаш ду уьш, على خالقها, и стигалаш, латташ, малх а, бутт а, мел долуш долу хӀума кхоьллина верг вуй, иза вуй хоуьйтуш, وصانعها, уьш йинарг а вуй хоуьйтуш, ومحكم نظامها, церан низам дуй, уьш нийса лелар, тӀаьхье-хьалхе хилар, буьйсанна юкъахь дӀа а деана, де юкъа ца эккхар, буьйсанна бен и де ца хилар, де дӀадаьлча бен и буьйса ца хилар, и ша мел долу хӀума мухьким бохург хӀун ду, ша деш долу хӀума дика деш верг ву-кх. Ай, и вай хьагуш долу хӀума дуй, оцо вай тӀе нисдеш ду, и низам а вуно чӀогӀа дика дӀа а хӀоттийна, и кхоьллинарг Аллахь хилар, вай кхоьллинарг вай кхиош верг хилар. وقوله تعالى, лекха волчу Аллахьи дош ду: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام. Баккъала а шу Дела, шу кхоьллинарг, шу кхиийнарг а Аллахь ма ву, الذي, и Аллахь ву иза, خلق السماوات والأرض, стигалаш, латташ кхоьллина волу, في ستة أيام, ялх дийнахь чохь. Ца кхоьллина цо уьш, хӀинца вай йолуш йолу технологиш, кхул чӀогӀа йолуш йолу технологиш кун аьллачхьана хир йоцуш, валлахӀи. Кхоьллина хуьлуш долу хӀума жим-жим хуьлий хоуьйтуш, нахана билгалдоккхуш. في ستة أيام, оцу ялх дийнахь кхоьллина верг ву иза, ثم استوى على العرش, цул тӀаьхьа шен Ӏарш тӀехь айвелла иза, шега догӀучу кепара, يغشي الليل النهار, буьйсанна царна де дӀахьулдеш ву иза, يطلبه حثيثا, оцу дено тӀаккха и буьйса сиха лохуш а ду, ай, и буьйсано юха де, дийно и буьйса а дӀахьулйо бохург ду иза, хийцалуш дӀадоьду и шиъ. والشمس والقمر, малх а, бутт а кхоьллинарг ву и Аллахь. والنجوم, седарчий а кхоьллинарг ву и Аллахь, مسخرات بأمره, ша бохучунна тӀехь долуш, ша аьлларг бен чекх ца долуьйтуш, шена муьтӀахь кхоьллина цо уьш. ألا, аша само е аша, له الخلق, и кхоллам а Аллахье бу, оцу цхьана Аллахье бу, والأمر, хӀума дайтар а, хӀума чекхдаккхар а цхьана Аллахье ду, تبارك الله رب العالمين, сийлахь лекха а ву-кх, боккъала а Ӏаламаш кхоьллина а кхиош волуш волу Аллахь. ТӀаккха хӀара аят, алхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика деана иза. ХӀинца, иза «ثم استوى على العرش» бохуш дерг дуй. Иза, вайн ма-хаъара, муӀтазилийчу дуьххьара юкъадаьккхина иза, хӀунда аьлча вай Ӏакъидат урок хиларе терра, цхьа жимма иза чӀогӀа коьрта вопрос ду иза Ӏакъидатаца хоттаделла. Цундела и хьалха дезаш ду иза. Ӏарш тӀехь айвелла бохуш дерг Аллахьа цигахь хӀун ду? ХӀинца муӀтазилийча, цара хӀун дина хьуьлла, греческий философи юй, и кеге буьйлабелла уьш. Греческий философи и кеге буьйлабелла, цунна переводчина уьш дӀабуьйлабелча, цара хьекъала, аятала, хьадисала хьадеана долуш долу накъл юй, то есть вайн Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цо хьа а деана ю, асхьабаш, юха табиӀун вайн передать дина долуш долу хӀума дуй, Къуръан делахь, хьадис делахь а, тӀаккха Къуръанани, хьадисани юккъе вай хӀун башхо ю? Къуръан Аллахьера ду, къамел Аллахьо ша хьадина а ду, маьӀна Аллахьера ду. Хьадиса маьӀна АллахӀера ду, къамел пайхамаро хьадина ду, Ӏалайхиссалату вассалам. И башхо ю цу шинна юкъахь. ТӀаккха: «Ала инни утитул Къуръана ва мислаху маӀаху». Боккъала шена АллахӀо Къуръан ма делла, цунах тера дерг цуьнца а ма делла. ТӀаккха: «Инна нахьну наззална зикра ва инна лаху лахьафизун». Боккъала ша Къуръан доссадина а ма ду, Къуръан доцург а ша, хӀара хьехам, хӀара хӀума доссадар, дин доссадина а ма ду, ша и лара а дийр ма ду АллахӀо аьллачу хенахьа, цигахьа Ал-Къуръана а шега делла пайхамаро бохуш хилча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах тера дерг а шега делла пайхамаро бохуш хилча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀо лардеш дерг ший и ду. Цундела оцу философаша хӀун дина? Истава, айвелла, Ӏалал Ӏарш истава, оцу Ӏарш тӀехь айвелла бохуш долу оцу дашана цара хӀун дина аьлча, иставла аьлла, и лам буй, цо дола даьккхина бохуш долу, овладел бохуш дерг дуй, и юкъадаьккхина цара. Ар-Рахьману Ӏалал Ӏарш истава аьлча, къинхетаме волу АллахӀа Ӏарш дола даьккхина аьлла, цунна дола дан волавелла аьлла, то есть овладел аьлла, и маьӀна даьккхина цара. ТӀаккха вай истава аьлла, АллахӀу аьлча вайна керста ду олу цара. Цул хаза цхьа хӀума дац. Дала бохург аьлча керста ву олуш. ТӀаккха, субхьаналлахӀ. Цул тӀаьхьа цара кхин хӀун дина, тӀаккха цхьа хаза хӀума ду цигахь. Жуьгташа хӀун аьлла? ХьиттӀа ала шайга аьлча, ай, гечдий ахь тхуна ала аьлча, и дахьа-дахьана оцу юкъа и нун доьллина цара хьинтӀа аьлла. И кӀа-буьртиг буьйцуш дӀа чу бахана-кх уьш, Дала царна хӀума пайда ца бина цунах. ХӀокхара оцу нуннах терра дахьана оцу юкъа и лам дӀа юкъа боьллина. АллахӀо аьлларг Ӏад ца дуьтуш, АллахӀан шена шен куц ца дойуш санна. Дика ду, хӀара аята царна дуьхьала, массо а хӀума царна дуьхьал доккхуш ду хӀара. Муха ду? Ӏарш АллахӀо кхоьллина дуй? АллахӀе кхоьллина бу-кх иза, Ӏалам ду-кх иза, АллахӀе кхоьллина бу иза. Яъни АллахӀо тӀаккха хӀун боху: «Табаракаллази биядихил мулк ва хӀува Ӏала кулли шайъин къадир». Сийлахь хилла-кх шен пачхьалкх, ай, шен кхоллам ша берг шен карахь дерг, ва хӀува Ӏала кулли шайъин къадир, и массо а хӀуманна ницкъ кхочуш а ву-кх. СубхьаналлахӀ. Дика ду, кхузахь боху АллахӀо: «Инна раббакумуллахӀ», боккъала а шун Дела АллахӀ ву, «аллази халакъас самавати вал ард», стиглаш, латташ кхоьллина волу АллахӀ ву иза, «фи ситтати айям», ялх дийнахьа, «сумма става Ӏалал Ӏарш», цул тӀаьхьа Ӏарш тӀехь айвелла иза. Масалан, вай иставла, овладел вай даьккхича, значит, АллахӀу субхьанаху ва таӀала, яъни АллахӀ, яъни оцу хӀуманах цӀена ву, дукха тӀех цӀена а волуш. ТӀаккха цунах хӀун хуьлу? И стиглаш, латташ кхуллучу хенахьа АллахӀе Ӏаршан дола дан йиш йоцуш, хӀокхо занять вина, Ӏаршан дола дан йиш йоцуш, цо и дӀахецна, АллахӀе куьйга кӀелахь доцуш, дӀахецна, дӀахецаделла хуьлу-кх иза, затем овладел троном аьлча. Кхетий шу? СубхьаналлахӀ, и ду-кх куфр. Яъни, воистину ваш Господь Аллах, который сотворил небеса и землю за шесть дней, затем овладел троном аьлча, тӀаккха хӀун хуьлу цунах? То есть то, что он не владел им, ша уьш кхуллучу хенахь. СубхьаналлахӀ, АллахӀо лардойла вай. Сумма става Ӏалал Ӏарш, затем возвысился над троном. Аллаху акбар. Муха? Аль-истива маъруф. Оцу тӀехь айвалар дойуш ду аьлла имам Маликс. ТӀаккха имам Малик мила ву? Имам Маликани асхьабаш Ӏабдуллахь ибн Ӏумар вуй, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашна юкъахь Ӏелам саг хилла волуш волу. Цуний имам Маликани юкъахьа мила ву? НафиӀ ву-кх, Ӏабдуллахь ибн Ӏумари гӀуллакханча вуй, цуьнгара Ӏилма хьаэцна волуш волу табиӀи вуй, и ву-кх цу шинна юкъахь. ТӀаккха золотая цепочка Бухари хӀун ю? Малик, НафиӀ, Ӏабдуллахь ибн Ӏумар, цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьаболчара ШафиӀи, Малик, НафиӀ, Ӏабдуллахь ибн Ӏумар аьлла, иштта аьлла. Амма имам Маликани Ӏабдуллахь ибн асхьабашна юкъахьа цхьа къонах бен ца хилла, имам Малик цо аьлла и питана дан хьан чу веанчуьнга, «Аль-истивау маъруф», айвалар хууш ду аьлла цо, дойуш ду аьлла. «Вал кайфу маджхул», муха хилара хууш дац аьлла цо. Цхьаболчара маджхул ала мегар дац, иза тӀаккха и ду иза делахь а, иза муха ду ца хаа бохург хуьлу цунна, тӀаккха вукхара غير معقول ала деза, яъни غير معقول, غير معقول ду-кх, яъни хьекъало ца лоцуш ду-кх иза, если вайна ца хууш хилчахьана, АллахӀан сифаташ вай хьекъало лоцуш дац, но АллахӀ вац бохург ма дац иза, АллахӀ вай хьекъало лоцуш доццушехь, вай хьекъалан и ца вовшехь, цуьнан и муха ву, цуьнан сипат дуй, иза вайна غير معقول долушехь, то есть выше нашего представления долушехьа, على رغم هذا, АллахӀ волуш ма ву, ولله الحمد. Цундела, والكيف مجهول, муха хилла АллахӀе айвалар مجهول, дойуш дац, والسؤال عنه, والإيمان به واجب, цунах тешар тӀехь ду хӀорране, والسؤال عنه بدعة, цунах лаьцна хӀума хаттар бидӀат ду. ТӀаккха пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хутӀба дӀадоладеш хенахь олуш хилла: وكل بدعة ضلالة, хӀора бидӀат тилар ду, وضلالة في النار, хӀора тилар жоьжахатех ду. Лекха хилла волчу АллахӀа цунах лардойла вай. ТӀаккха АллахӀ реза хилийла царна, Ӏеламнах, цара охьадехкина и хӀуманаш, цаьрца, оццул цара йийцуш йолу и философиш, масалана, ахь цхьа хӀума аьлча, ахь АллахӀ лайнах тарвина, я ахи, субхьаналлахӀ, яъни, иза Ӏовдал къамел ма ду иза. Шайхул-Исламс, АллахӀ реза хилийла цунна, Ибну Таймияс, вай хан ялахь а, цо хӀун аьлла, и нах АллахӀан сифаташ уьш дӀакегош, дӀа хьера а бевлла, и философство деш уьш дӀабуьйлабелча, цо аьлла: إن لله يدا حقيقية. Боккъала АллахӀан, боккъала а куьг ду-кх цуьнан, аьлла цо. Настоящая рука, аьлла цо. Цунах паника бевлла уьш. Цунах иза хьекъал долуш волу саг цхьаъ кхетар волуш хӀума дац и, уьш цунах паника хӀунда бевлла? Я ахи, субхьаналлахӀ, яъни, أنت أقرب إلى الخيال, эр ду-кх вай цаьрга, من الله. Яъни, хьо, ты ближе к иллюзии, чем АллахӀ волчул а, то есть, хьо настоящий волуш, АллахӀ настоящий воцуш ма ца хуьлу. Простой вопрос тогда. Цу хӀуманна хаттар хӀун ду? ХӀа? الله حي حقيقة أم لا? АллахӀан дахар, АллахӀ дийна хилар боккъала ду я дац? Яъни, он по-настоящему живой или нет? ЛартӀахь ду иза, яъни, субхьаналлахӀ. Хьо, вай ма дуй, мы больше, мы ближе к фантазии, чем АллахӀ хуьлучул а. АллахӀ واجب الوجود ву, то есть ца хилча ца волуш ву иза. Необходимость его существования необходима, ца хилча ца волу иза. Амма вай я ممكن الوجود ду, вай хила а мега, ца хила а мега. АллахӀо кхоьллича хуьлу вай, цо ца кхоьллича ца хуьлу вай. ТӀаккха мустахьил долуш долу хӀума ду, АллахӀан декъашхо хилар ду. Лекха хилла волчу АллахӀа шен дин тӀехь нисдойла вай. ТӀаккха فهو, АллахӀ, خالق هذه العوالم, и долуш долу Ӏаламаш кхоьллина верг АллахӀ ву, وله الأمر, оцу АллахӀе ду мел болуш болу болх а, хӀума дайтар а, хӀума де алар а, فهو الذي يدبر هذه العوالم بأمره, шен амранца, шен белхаца, шена ма-луъу леладеш верг, и Ӏаламаш леладеш верг, и АллахӀ ву, субхьанаху ва таӀала, шеца хила там мел боцуш долчу хӀуманах цӀена а ву и АллахӀ, лекха хилла волу а ву иза. Лекха хилла волчу АллахӀа нисдойла вай. Кхузахь сацадо вай я хӀун до вай? Шуна хетарг дийр ду-кх вай баккхийчаьрга. Сацаде вай. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد.